Хуссар Ирыстоны абон мысынц Зары трагедийы амӕттӕгты. Дыууын 7 азы размӕ Цхинвалы змӕстыты Зары фӕндагыл бынӕттон цӕрджытӕ лыгъдысты сабырдзинад ссарынмӕ. Фӕлӕ сӕ размӕ фесты фыдгӕнджытӕ. Уыцы бон фӕндагыл Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ амардтой 36 адӕймаджы. Сӕ ном ссарынӕн абон республикӕйы паддзахадон тырысатӕ дӕлӕмӕ ӕруагътой. Зары трагедийы амӕттӕгты цыртдзӕвӕнмӕ хастой дидинджытӕ. Сарӕзтой митинг ӕмӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Цы фӕд ныууагъта Ирыстон ацы ӕвирхъау цау ӕмӕ куыд уыди, уый тыххӕй Туаты Владиславы ӕрмӕг. 27 азы размӕ ацы царды фӕндагыл Цхинвалмӕ цы фыдгӕнджытӕ тыдтой, уыдонӕй лыгъдысты сылгоймӕгтӕ, кары адӕм ӕмӕ ма сывӕллӕттӕ дӕр. Фӕлӕ сабырдзинадмӕ фӕндагыл сӕ размӕ фесты знӕгтӕ. Ацы трагедийы амӕттаг баисты 36 адӕймаджы, 12 та фесты уӕззау цӕфтӕ. Чи фӕмард, уыдоны хсӕн 11 аздзыд саби дӕр. Абон паддзахадон тырысатӕ дӕлӕмӕ руагътой. Зары трагедийы амӕттӕгтӕ цыртдзӕвӕнмӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли куыд загъта, афтӕмӕй тугкалӕн цау рохуаты никуы баззайдзӕн. Йӕ аххосджынтӕ та никуы ныххатыр кӕндзысты. Я хочу выразить слова соболезнования родственникам погибших и хочу поблагодарить их за то мужество, с которым они все эти годы живут и несут в себе личное горе, семейное горе и горе всей Осетии. Ацы ӕвирхъау цау нымад у Хуссар Ирыстоны историйы тӕккӕ карздӕр ӕмӕ зӕрдӕриссагдӕр цауыл. Гуырдзыстоны уӕды президент Эдуард Шеварднадзе басаст, адӕмы размӕ гуырдзиаг барадхъахъхъӕнджытӕ кӕй слӕууыдысты ӕмӕ тыхми кӕй бакодтой. Уый ныфс радта, фыдгӕнджытӕ закъоны бындурыл кӕй бафхӕрдзысты, уый. Фӕлӕ дзы ницы рауад. Уыцы ныфсвӕрӕн ныхӕстӕ ферох кодтой. Ныр дӕр ма азымдарджытӕ дзуапп нӕ радтой. Эти трагедии относятся и к истории Грузии. Но для Грузии это история позора, история преступления перед человечеством, история, которая до сих пор не дает Грузии того политического мужества, чтобы извинились перед Осетией. Зары трагедийы фӕстӕ Гуырдзыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты балӕбурдтой. Фӕнд кодтой Цхинвалмӕ ӕрбабырсын ӕмӕ бацахсын, фӕлӕ ныхкъуырд райстой. Сабырдзинад куы ралӕууыд не фсымӕрон республикӕйы, уӕд ма бирӕ фӕхъизӕмар кодтой Зары трагедийы раз зиан сӕвӕрын. Республикӕйы минӕварад арвыста сӕрмагонд хъусынгӕнинаг Уӕрӕсемӕ ӕмӕ Швейцаримӕ. Куыд дзы нысангонд ис, афтӕмӕй Гуырдзыстоны фарсӕй ацы фыдми фыццаг ракӕндыл нымад нӕу хуссарирыстойнӕгты ныхмӕ. Ацы цау баззад куыд ирон адӕмы ныхмӕ геноциды акт, ӕмӕ йӕ рох кӕнӕн нӕй. Туаты Владислав, Гогаты Марат, ахӕм хабӕрттӕ.